زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأذكياء السلام عليك أحمد حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأذكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأذكياء السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأذكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأذكياء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا من يخطب يصاله يقظة ومنام صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واكفي المعادي واسرف وردا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ربي ارضى عنا رضاك الأرفع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك جمال يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل
محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا. صلى الله عليه. إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى الله عليه. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. صلى الله عليه. مع آلك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سفن النجاة حمانا. صلى الله عليه. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا. صلى الله عليه. والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. صلى الله عليه. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا. صلى الله عليه. أين المحبون الذين عليهم بذل
كل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعش وأذهب رانا صلى الله عليه. فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا صلى الله عليه. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وروح في الآذان صلى الله عليه. وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله الله يا الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين. الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا ربي صل على جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين. إذا ذكرتم حبيبي شوف فؤادي يطيب شوف فؤادي يطيب أحيس غيث الهنا يسكب علينا سكيب يسكب علينا سكيب. الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا ربي صل على جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين. بالباقي من حضر شلوا بذكر الحبيب شلوا بذكر الحبيب الذكر خامر الأكابر للعنب والزبيب للعنب والزبيب. الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا ربي صل على جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين. ودعا كل ذكر وهو مسك وطيب وهو مسك
مسك وطيب يقرأ بك ذاكر يمسي من الله قريب يمسي من الله قريب الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا رب صل على جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين يا رب صل على جد الحسن والحسين يا رب صل على جد الحسن والحسين طوبى وفردوس الجنان الرحيم يا رب صل على جد الحسن والحسين نور معه في عجل والنار تلهب لقيم يا رب صل على جد الحسن والحسين يا من ربي إلى الجنة سعف الحبيب يا رب صل على جد الحسن والحسين آمين آمين يا ربي فكن لي مجيب يا رب صل على جد الحسن والحسين بمصطفى وأهل بيته وبمن له صحيح يا رب صل على جد الحسن والحسين صل عليهم وسلم ما سجاعد لي يا رب صل على جد الحسن والحسين يا رب صل على جد الحسن والحسين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه ونور طه عبده من به في ذكره أعظم به منانا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وأوذ به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كانا صلى الله عليه بين التراب وبين مائي فاستفيق من غفلتي عن ذا وكن يقظانا صلى الله عليه واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكالح لي إلهي صانا صلى الله عليه طهره الله عماه اختاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو الذنوب الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله. نبدي بحمد الله ونستمد بالله بجاه أهل الله نفوز بحول الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله. بفضله الشامل يصلح لنا العاجل في الحال والآجل والقول فضل الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله. وبعد جن ضمي من الشريف ضخمي عن الجمال فخمي حبيبنا في الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله. بن طالب المحضر المخبت الصبار مطهر الأسرار سليل أهل الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. هذا وقد نشر الإله نعسه في الكسب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إنسانا صلى الله عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون عوانا صلى الله عليه. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عظيم ذلك نسبة ومكانا صلى الله عليه. وهو وإن جاء الأخير
يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قلت لا توانا صلى الله عليه. حتى أولاد ارفع وأسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه. ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حماك الله منه حنانا صلى الله عليه. ولسوف يعطيك فترضى جل بمعتد قاصر عن طاه نغانا صلى الله عليه. إنك لذكر اسم محمد كيما تشيع للقلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. تسامى بنير من المعاني إلى العلا فأسرى به الباري لأرفع رتبتي. تسامى بنيل من المعاني إلى العلا فأسرى به الباري لأرفع رتبتي. صلوا على النبي محمد. تلقته ملائكة المهيمن بالهنا بإقدامه أهل السماوات سرتي تنادي على النبيين منصبا وأكرم مبعوث بأكرم ملتي. تنادي يا روحي تنادي يا عيني تنادي يا أعلى النبيين منصبا وأكرم مبعوث بأكرم ملتي. تقدم وأحرم بالصلاة وأمنا وصل فرسل الله خلفك صفتي. صلوا على النبي محمد.
على النبي منسبا وأكرم مبعوث بأكرم ملتي تقدم وأحرم بالصلاة وأمنا وصل فرسل الله خلفك صفتي تقدم ولا تجزع تقرب ولا تجزع وأقبل ولا تخف وسل تعطى عبدي وسل تعطى عبدي أنت السيد صفتي تعال إلينا تعال إلينا تعال إلينا مرحبا بحبيبنا تعال إلينا تعال إلينا مرحبا بحبيبنا جز الحجب خل الخلق واتل حضرتي تعاليت عندنا رفعة ومكانة وذكرك مرفوع فحدث بنعمتي صلوا على النبي محمد تعال إلينا تعال إلينا مرحبا بحبيبنا جز الحجب خل الخلق واتل حضرتي تعاليت عندنا رفعة ومكانة وذكرك مرفوع فحدث بنعمتي تولى رسول الله تولى حبيب الله تولى رسول الله تولى حبيب الله بالبشر راجيا ومن حوله الأملاك بالنور خفتي يا سر الوجود الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله ونعم الولي وليها الله يا الله الله يا الله الله يا الله ونعم الولي
قبلي ويثبت على أهلها. الله الله تكرم علي وليها. أنا المجتبى بين أهلي وشفعت في عصيها. الله يا الله الله سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله سيدنا النبي سيدنا النبي الله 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 سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي أوراد في الضحى ولسوف يعطي الله الله فزر قلوبنا ذاك العطاء الله الله وأسد منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء وأجمل منك لم تلد النساء سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله سيدنا النبي سيدنا النبي الله الله سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي حاشاك يا رسول الله ترضى وفينا من يعذب أو يسام الله الله يا حبيبي يا حبيبي يا رسول الله يا حبيبي يا حبيبي يا رسول الله يا حبيبي يا حبيبي يا رسول الله سيدنا النبي سيدنا النبي
سيدنا النبي الله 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 سيدنا النبي سيدنا النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي سيدي أبو سالم عمر حبيب النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه. عملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا صلى الله عليه. والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان صلى الله عليه. وكان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا صلى الله عليه. وهو ابن هاشم الكريم الشهم بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه. والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى أعزز بذلك شانا صلى الله عليه. واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا صلى الله عليه. فهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معوانا صلى الله عليه. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النصوانا صلى الله عليه. وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه. مهرما في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأسرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله عليه. وقبيل فجر أبرز شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك يا
رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك برز الله المشفع صاحب القدر المرفع فمن النور النواعي برسول الله عم كل الكون أجمع يا نبي سلام علينا وقت الهداية برسول الله وحيم الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر مناذ لك كل الخلق تفزع وينادون ترامى يا رسول الله قد تمام من حول أفضع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العالم
والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. أحبك يا رسول الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله بلغ أنت فتسجد وتنادى اشفع تشفع فعليك الله صلى ما بدا النور وشعشع. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وبك الرحمن نسأل وإله العرش يسمع يا عظيم المن يا رب شملنا بالمصطفى أجمع. البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وبك فانظر إلينا واعطنا بكل ما طمع واكفينا كل البلايا وادفع الآفات وارفع. البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. واسقنا يا رب جزنا بحياة الطال يهمع واختمي العمر بحسنا وحسيني العقبى ومرجع. الله على محمد مرحبا الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا
يغشى من له الحسن التجمل أحمد الدهرواني والصحابة ما سنى الشام على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واعطينا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكرم الأرواح منا يا الله بلقاء خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الله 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 ربي فاجعلنا من الأخيار الله فاجعلنا من الأخيار الله بارينا يبلغنا أمانينا ويذهب مننا الأكدار ربي فاجعلنا من الأخيار الله الله الله
ربي فاجعلنا من الأخيار ويحيينا على تقوى بنا محنه على بلوى بجاه المصطفى المختار ربي فاجعلنا من الأخيار الله الله فاجعلنا من الأخيار وشاهد حسن منه وتدنو منا نعلوى نشاهدها بهذه الدار ربي فاجعلنا من الأخيار الله الله فاجعلنا من الأخيار ومع الواسع ذاتي وأوصافي وحالاتي ومع الواسع ذاتي وأوصافي وحالاتي ومنها دارت الأدوار ربي فاجعلنا من الأخيار الله الله فاجعلنا من الأخيار عند مغيبنا وقلنا عند مكتبنا حاضرنا عند مغيبنا وقلنا عند مكتبنا ونلنا غاية الأوطار ربي فاجعلنا من الأخيار هادي القرب يحدونا ويزعجنا حنين الطار ربي فاجعلنا من الأخيار ربي فاجعلنا من الأخيار العذار قد سرنا وما ضروا به درنا على الأثار قد سرنا وما دروا به ترنا
بيعهم على الآثار ربي فاجعلنا من الأخيار الله الله فاجعلنا من الأغيار القطب الملا العباس أبي بكر عدد الكاس ومن قطب الملا العباس أبي بكر أخذت الكاس ولا حزني به الأسرار ربي فاجعلنا من الأخيار الله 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 ربي فاجعلنا من الأغيار يا ريح صباح حبي خذي قولي إلى حبي فيا ريح صباح حبي خذي قولي إلى حبي وقلت عنده الأسرار ربي فاجعلنا من الأخيار ربي فاجعلنا من الأغيار قولي عبدكم بالباب ينادي أيها الأحباب وقولي عبدكم بالباب ينادي أيها الأحباب أغيثوا من أتى المختار ربي فاجعلنا من الأغيار الله الله ربي فاجعلنا من الأغيار اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس
شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله العلي المتعالي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah Jalsah Itsnain Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jawa Barat, rahimakumullah. Yang kami hormati dan sama-sama kita muliakan para habaib, para masyayikh, para dewan guru Jalsah Itsnain Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jawa Barat, wabil khusus guru kita semua Habibana Quraisy bin Qasim Baharun, mata Allah bitul hayati. Alhamdulillah hadir bersama kita Al Habib Segap Al-Kaf, salah satu sesepuh Cirebon, mata Allah bitul hayati. Sebelum kita sama-sama mendengarkan tausiah pada malam hari yang penuh berkah ini, akan kami sampaikan dua buah pengumuman. Yang pertama, untuk jadwal kegiatan jalsah yang akan datang atau malam Selasa yang akan datang bertempat di Markas Jalsah Itsnain Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jawa Barat. Sekali lagi, untuk kegiatan jalsah yang akan datang atau malam Selasa yang akan datang masih bertempat di Markas Jalsah Itsnain Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jawa Barat, yakni majelis yang kita tempati saat ini. Waktu dari pukul 17.30 diawali dengan pembacaan Wirdul Latif dan sholat maghrib berjamaah. Yang kedua, telah dibuka rutin jihad atau kajian ahad dari mulai pukul 3 pagi waktu Indonesia Barat, diawali dengan aurad qoblal fajar, sholat subuh berjamaah dan tausiah bertempat di Masjid Agung Syiarul Islam Kuningan Kota. Itulah dua buah pengumuman yang dapat kami sampaikan. Walafa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa syarrif wa karrim ala sayyidina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah
عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para asatid, dewan guru, aparat pemerintahan, wabil khusus Fadilatul Walid Al-Habib Sagaf Al-Kaf, dan seluruh sesepuh yang tidak disebutkan satu persatu namun tidak mengurangi rasa hormat, kita doakan bersama. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya oleh Allah dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya, dan dijadikan panutan bagi kita untuk bisa sampai kepada mahabbatullah dan mahabbat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada malam hari ini seperti halnya setiap malam Selasa kita berkumpul untuk lebih memastikan sejauh mana peningkatan ketaatan kita dan kecintaan kita kepada Allah dan Rasul-Nya. Ini adalah satu nikmat yang sangat besar dari Allah. Tidak semua orang mendapatkan kenikmatan seperti ini, yang jika kita lebih dalam melihat secara hakikat bahwa sesungguhnya kedatangan kita, perkumpulan kita di tempat ini pada malam hari ini bukan semata-mata karena keinginan kita dan Rasulnya, keinginan kita, tetapi justru ini adalah keinginan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bergembiralah, bersyukurlah kepada Allah bahwa kita adalah orang-orang yang diinginkan oleh Allah dan Rasulnya untuk pada malam ini menyebut nama Allah dan menyebut nama Rasulnya. Dengan adanya kita menyebut nama Allah dan nama Rasulnya di majlis yang mulia ini, itu artinya bahwa malam hari ini nama kita disebut oleh Allah dan nama kita disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadits qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ana jalisu man dzakarani in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi wa in dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairun minhu aw wa fi riwayah fi mala'in min fi khairun min mala'in minhu. Allah Subhanahu wa taala memberitahu bahwa yang menyebut Allah dalam hatinya Allah akan sebut dalam zatnya. Yang menyebut Allah bersama-sama dengan orang-orang mukmin lainnya, Allah akan sebut namanya di hadapan kelompok yang lebih mulia dari yang kita berkumpul pada malam hari ini. Dan kita telah menyebut nama Nabi, salawat kepada Nabi, bersalam kepada Nabi. Dan Nabi Muhammad mengatakan di dalam hadisnya, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak seorang pun yang bersalam kepadaku terkecuali Allah akan sehingga aku bisa membalas salamnya. Alangkah bahagianya dan alangkah mulianya orang-orang yang malam hari ini namanya disebut oleh Allah dan disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sebutan Allah pada malam hari ini terhadap kita, sebutan Rasulullah malam hari ini terhadap kita akan menjadi keberkahan terbesar buat kita, sehingga dengan hal itu maka kita akan dilindungi oleh Allah dari segala macam fitnah dunia dan akhirat. Kita akan dilindungi oleh Allah dari segala macam penyakit yang membahayakan. Kita akan dimudahkan segala urusan kita di dunia. Bagi mereka yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan dengan berkat Rasulullah. Bagi mereka yang sedang bersedih, mudah-mudahan dibahagiakan oleh Allah. Bagi mereka yang sedang terlilit hutang, mudah-mudahan dibayarkan oleh Allah. Bagi mereka yang belum mendapatkan jodoh, mudah-mudahan dipilihkan jodoh yang saleh dan salehah. Dan bagi mereka yang baru lahir, mudah-mudahan akan dijaga dan dididik serta dibimbing oleh Allah dengan hidayahnya. Dan mereka yang dulunya bersama kita dan telah wafat, mudah-mudahan diampuni dan diangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semua itu
dengan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad dan keyakinan kita kepada Allah, maka bukan satu hal yang mustahil akan diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, hari-hari bulan Rabiul Awal sudah semakin berlalu. Bulan Rabiul Awal sudah semakin senja. Sebentar lagi akan berlalu bulan Rabiul Awal. Walaupun kita tahu bahwa memperingati, mengingat Nabi Muhammad baik lewat sholawatnya maupun lewat pembacaan maulidnya bukan terkait dengan waktu tertentu. Bahkan Al-Imam Abdurrahman Ad-Daibai di dalam baitnya mengatakan, walau anna amilna kulla yaumin li maulida Ahmadan qad kana wajib. Setiap hari seandainya kita mau baca maulid, maka niscaya itu adalah wajib hukumnya jika itu dikaitkan dengan syukur kita terhadap nikmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi bahwa ketika kita di bulan Rabiul Awal ini lebih khusus memperingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ingatlah bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki keinginan terhadap kita sebagaimana kita memiliki keinginan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin yang hadir semuanya ingin mendapatkan syafaat Nabi. Saya yakin yang hadir semuanya ingin dipandang oleh Nabi. Saya yakin yang hadir semuanya ingin dilihat oleh Nabi, ingin diingat oleh Nabi, ingin didoakan oleh Nabi. Itu adalah keinginan kita terhadap Nabi Muhammad. Tetapi Nabi Muhammad juga punya keinginan terhadap kita. Nabi Muhammad setiap hari punya harapan terhadap seluruh umatnya. Nabi Muhammad setiap hari menunggu sikap yang baik dari kita, terutama orang-orang yang terkait dan terikat dengan majlis-majlis salawat, majlis-majlis ta'lim. Nabi Muhammad menunggu apakah wahyu dan perintah serta larangan Allah sudah kita kerjakan dengan baik dan benar. Nabi Muhammad memiliki sunnah-sunnah. Nabi Muhammad setiap hari berharap dan menunggu apakah sunnah-sunnahnya sudah dikerjakan oleh kita atau tidak. Nabi Muhammad memiliki penyampaian perintah dari Allah tentang salawat, dan Nabi menunggu setiap hari apakah kita sudah lebih banyak menantunkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, bagi mereka yang usianya sudah 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, itu bukan saatnya lagi untuk mereka, bukan waktunya mereka bertanya apakah saya sudah cinta kepada Rasulullah. Bukan waktunya lagi mereka yang usianya sedemikian, apalagi yang sudah 5-6 tahun hadir di majelis kami, adalah naif dan dhaif kalau dia masih bertanya apakah saya sudah mencintai Nabi Muhammad SAW. Harusnya orang-orang yang di usia seperti kita, yang memiliki kegiatan seperti kita, sudah waktunya untuk mempertanyakan, meningkatkan kualitasnya dengan mempertanyakan, sudah cintakah Nabi kepada saya? Bukan lagi sudah cintakah saya kepada Nabi, tetapi yang menjadi titik pertanyaan penting sekarang ini adalah sudah cintakah Nabi kepada saya? Ini adalah merupakan sebuah taraqqil iman, peningkatan keimanan dan hubungan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dia inginkan oleh Rasul terhadap kita, mari kita fikirkan setiap hari. Daripada kita diam, lebih baik baca Al-Quran. Daripada kita ngobrol tidak jelas, lebih baik kita bersalawat kepada Nabi. Jika ada sedikit kita memiliki kelebihan rezeki, maka Nabi Muhammad adalah orang yang paling perhatian kepada anak-anak yatim, orang-orang miskin, orang-orang fakir. Jika seandainya kita memiliki orang tua, sudah saatnya kita betul-betul mempertanyakan, sudahkah kita birrul walidain dengan orang tua kita? Jika kita adalah seorang istri atau suami, pikirkan tanggung jawab kita sejauh mana terhadap pasangan kita yang dijadikan amanah oleh Allah terhadap kita. Jika kita seorang ayah, maka pastikan apa yang telah saya didikkan terhadap anak-anak saya, terhadap tentang pendidikan yang diridhoi oleh Allah dan Rasulnya. Kita harus selalu berpikir bagaimana kita mengaitkan zahir dan batin kita kepada Allah dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian maka kita akan diingat oleh Allah, kita akan diperhatikan oleh Allah, kita akan diingat oleh Rasul, dan kita akan diperhatikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah,
Jika Allah berfirman dalam hadis qudsi, barang siapa yang berjalan menuju kepadaku satu jengkal, aku akan berjalan menuju kepadanya satu depa, satu dhira. Barang siapa yang berjalan satu dhira, aku akan berjalan satu depa. Nabi Muhammad SAW sebelum kita memperhatikan beliau sudah perhatian betul kepada kita. Tinggal bagaimana ada usaha sedikit dari kita untuk serius menyambungkan kita, batin kita, zahir kita dengan Allah dan Rasulnya, maka kita pun akan tersambung. Jangankan kita, umatnya yang ditangisi setiap hari oleh Nabi. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha pernah satu hari didoain oleh Nabi SAW, Allahumma ighfir li Aisyah ma taqaddamat min dambiha wa ma ta'akhkhar. Ya Allah, ampuni Aisyah, dosanya Aisyah yang dulu dan yang akan datang. Senangnya Siti Aisyah luar biasa dengan doanya Nabi. Kemerahan wajahnya, terlihat ceria yang luar biasa. Lalu Nabi bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah, ya afarihti ya Aisyah, apakah kamu senang dengan doa saya tadi itu? Siti Aisyah mengatakan, bala ya Rasulullah, saya senang sekali, bagaimana tidak, doamu mustajab, engkau seorang Nabi, engkau pemimpin para Nabi dan Rasul, lalu mendoakan saya untuk mengampuni dosanya, Allah mengampuni dosa saya, bagaimana saya tidak akan senang? Nabi Muhammad mengatakan dengan pasti kepada Sayyidatuna Aisyah. Lalu kemudian diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah, lalu kabarnya sampai kepada kita pada malam hari ini. Apa kata Nabi Muhammad SAW? Innaha da'wati li ummati fi kulli lailah. Sesungguhnya yang aku doakan sekali kepadamu dan kamu senang itu adalah doaku untuk umatku puluhan tahun. Setiap malam aku nangis kepada Allah untuk berdoa terhadap umatku agar mereka diampuni dosanya oleh Allah, dirahmati oleh Allah dan sebagainya. Ini sikap Nabi Muhammad SAW kepada kita. Maka jangan sampai kita sebagai umatnya yang sangat dicintai dan diperhatikan oleh Nabi, lalu kemudian kita menjadi kalah dengan binatang-binatang, kita menjadi kalah dengan bebatuan, kita menjadi kalah dengan kayu-kayu, kita menjadi kalah dengan hal-hal yang sepele dan kita lebih mulia. Di dalam hadis bagaimana para binatang-binatang itu mengenal Nabi Muhammad. Ada unta yang datang berbicara mengadu kepada Nabi Muhammad, ditanggapi oleh Nabi. Ada kijang yang mengadu kepada Nabi, didengarkan, ditanggapi dan dijamin oleh Nabi Muhammad SAW. Bahkan kayu yang tidak bernyawa, kayu yang tidak punya hati, kayu yang tidak punya akal, dia sempat menangis ketika Nabi meninggalkannya sebagai mimbar dan pindah kepada mimbar yang baru. Lalu kemudian di tengah tangisannya yang begitu memilukan di antara sahabat, maka Nabi SAW sedang penting berceramah, menyampaikan perintah-perintah Allah, menyampaikan masalah agama. Mendengar rintihan itu Nabi Muhammad turun dari mimbarnya, lalu menuju kepada kayu yang sudah tidak lagi dipakai, lalu kemudian kayu itu dipeluk oleh Rasul SAW. Dan tangisan itu kemudian berhenti. Sampai kemudian sahabat baru tahu bahwa ternyata rintihan itu datangnya dari kayu. Nabi kemudian bersabda, andai aku tidak memeluknya, maka niscaya dia akan merintih sampai hari kiamat. Saudara yang dirahmati oleh Allah, kayu kenal dengan Nabi, kayu tidak mau berpisah dengan Nabi, kayu menderita ketika ditinggalkan oleh Nabi, padahal ditinggalkannya hanya beberapa meter saja, saudara. Masih ada di Masjid Nabawi kayu tersebut, tetapi kayu itu sudah tidak tahan, tidak sanggup ketika dipisah oleh Nabi Muhammad SAW dalam kedekatan fisiknya. Bagaimana seorang umat Nabi Muhammad kemudian merasa nyaman dirinya tidak terkait dengan Nabi, merasa nyaman hatinya tidak mencintai dan mengingat Nabi, merasa nyaman jasadnya tidak bersolawat satu hari kepada Nabi Muhammad SAW. Jangan sampai kemudian binatang-binatang itu di akhirat nanti akan lebih mulia daripada kita. Jangan sampai kemudian kayu-kayu itu menjadi lebih dekat di akhirat daripada kita terhadap Nabi Muhammad SAW. Berjuanglah, seriuslah dalam berusaha mendekatkan diri kita kepada Rasul SAW, karena sesungguhnya Nabi Muhammad SAW saat kita berjalan menuju kepada Nabi, Nabi akan berlari menuju kepada kita. Karena Nabi SAW
memiliki, diberi terbesar, terbaik dan termulia daripada sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengatakan, demi Allah, aku lebih mencintai kalian wahai umatku daripada ayah yang paling cinta kepada anaknya. Aku bagi kalian adalah orang tua yang paling mencintai kalian. Cukup satu batu, di mana setelah Nabi hijrah ke Madinah, Nabi saat bertemu dengan sahabat-sahabatnya, duduk dengan sahabatnya, bercerita dengan sahabatnya, tiba-tiba sahabat-sahabat bercerita tentang masa lalunya di Mekah. Saat di Mekah, Nabi Muhammad SAW juga ikut menimpali dan bercerita tentang Mekah. Kemudian Nabi SAW mengatakan apa? Wa inni la'adhkuru hajaran yusallimu alayya fi Makkah. Aku ingat, kata Nabi, aku tahu, aku faham, aku masih ingat bentuknya bagaimana sebuah batu pernah mengucapkan salam kepadaku. Sekali batu mengucapkan salam. Batu, saudara, batu. Bukan umat Nabi Muhammad, bukan cucu Nabi Muhammad, bukan ulama Nabi Muhammad, bukan ahli salawat kepada Nabi Muhammad. Batu yang hanya sekali dilewati oleh Nabi, lalu kemudian batu itu mengucapkan assalamu alayka ya Rasulullah. Nabi menoleh, Nabi melihat. Dan setelah belasan tahun pada saat ada di Madinah, Nabi SAW mengatakan kepada sahabatnya, wa inni la'adhkuru hajaran fi Makkah yusallimu alayya. Aku masih ingat sampai sekarang, di Mekah pernah ada batu yang membacakan salam kepadaku. Bagaimana seandainya jika seperti kita yang membaca salam kepada Rasulullah? Bagaimana seandainya salam itu dibaca dari dalam hati? Bagaimana seandainya di sela-sela kita membaca salam ada permintaan kepada Allah lewat syafaat Nabi Muhammad? Bagaimana seandainya pada saat kita membaca assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh dengan segenap hati kita sampai menangis air mata kita, baik dalam keadaan sendiri ataupun dalam keadaan ramai-ramai, dan itu kita ulangi terus, bukan hanya sekali, mungkin sudah puluhan kali, mungkin ratusan kali, mungkin ribuan kali. Lalu mungkinkah Nabi melupakan kita? Jika batu hanya sekali Nabi ingat sampai belasan tahun, bagaimana dengan umatnya yang tiap hari didoakan oleh Nabi, yang bahkan pada saat Nabi akan wafat, yang Nabi ucapkan adalah ummati, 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 ummati. Lalu umat itu membaca salam kepada Nabi dengan kerinduannya, lalu menangis, lalu kemudian Nabi akan melupakannya? Tidak mungkin, saudara. Balaslah kebaikan Nabi dengan kebaikan-kebaikannya. Dua hal yang ingin saya tekankan dan saya ingatkan lagi pada malam hari ini adalah perhatikan sunnah-sunnahnya Rasulullah SAW, dan yang kedua, perhatikan salawat kepada Rasulullah SAW. Maka dengan dua ini kita akan didekatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sedekat-dekatnya kepada Rasulullah SAW yaumul qiyamah. Mudah-mudahan majlis pada malam hari ini yang juga dihadiri oleh Habib Segaf, beliau ini adalah orang tua kita, beliau adalah orang yang pada saat semua banyak di Indonesia tidak tahu Tarim, tidak tahu Hadramut, tidak kenal karena sudah 25 tahun terpisah dari Indonesia, terputus hubungan dari Indonesia karena Hadramut dijajah oleh komunis. Maka pada saat terbuka kembali, beliau termasuk salah satu orang yang berangkat ke sana untuk belajar, dan pada saat itu wali-wali besar sangat banyak sekali, ulama-ulama yang besar Muhammad SAW, sebagaimana kita pada malam hari ini meminta dan memohon kepada beliau untuk menutup majelis ini dengan pembacaan doa maulid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan berkah Nabi dan lewat lisan beliau akan mengangkat seluruh permasalahan bangsa ini, akan merahmati seluruh kaum muslimin, akan menjaga bangsa Indonesia khususnya, kaum muslimin lebih khusus yang ada di dalamnya, dari segala bencana, fitnah, mara bahaya, permusuhan, pertikaian, pertumpahan darah, sehingga kita menjadi bangsa yang pernah dulu berjaya dan dikenang sebagai Jawa bintu Tarim. Dikatakan di sana bahwa Jawa ini adalah anaknya Tarim. Jawa keseluruhan ini oleh orang-orang di sana disebut sebagai anaknya Tarim. Artinya apa? Artinya jika di sana orang banyak bisa menjadi aulia, maka di sini pun kita bisa banyak yang bisa menjadi aulia. Yang penting sambungan hati kita kepada ulama-ulama Allah, sambungan hati kita kepada Rasulullah, sambungan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
kita kerjakan perintah-perintah wajib Allah, kita tinggalkan yang diharamkan oleh Allah, lalu kita menyempurnakan lagi dengan sunnah-sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian kita sambungkan diri kita dengan para ulama-ulama yang betul-betul mengajak kita bukan kepada yang lain-lain. Ulama yang mengajak kita bukan kepada dunia, bukan kepada harta, bukan kepada jabatan, tetapi ulama yang mengajak kita menuju kepada Allah, menyambungkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian apa yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf kepada Habib Segaf dan para habaib dan masyayikh yang lainnya, dan mari kita satukan hati kita, tengadahkan tangan kita, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kita semua. Amin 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 ya rabbal alamin. صلوا على النبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه وعابنا للقول منا ويكون شنانا. لكن حبا في شرائر قد دعا بمديح صفوة ربنا وحدانا. يا الله. وإذ انتجلنا بالمودة هاهنا ترفع أيدي فقرنا ورجانا. يا الله. بواحد الأحد العلي الإله إلهنا متوسلين ممن إليه دعانا. يا الله. مختار وحبيبي وحبيبه زين الوجود بليلاه حبانا. يا الله. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. يا الله. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. يا الله. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. يا الله. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. يا الله. أصلح لنا الأخوان واغفر ذنبنا ولا تواخذ ربي إن أخطانا. يا الله. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قلب الحبيب خطانا. يا الله. واسلك بنا في نجر طه المصطفى ثبت على قلب الحبيب خطانا. يا الله. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجه عين الرضا ترعانا. يا الله. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن وأدانا. يا الله. والمحسنين ومن نجاب ندانا وذوي الحقوق وصالبا أوصانا. يا الله. والحاضرين وساغيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا. يا الله. وذقد رجوناك فحقق سؤلنا
واسمع بفضلك يا سميع دعانا يا الله وانصرنا سنة طه في بقاع الأرض واقطع كل من عادانا يا الله وانظر إلينا واسقنا كأس الهناء واشفي وعاجلا مرضانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهناء واشفي وعافي عاجلا مرضانا يا الله وانظر إلينا واسقنا كأس الهناء واشفي وعافي عاجلا مرضانا يا الله واقضي لنا الحاجات وأحسن حقنا عند الممات وأصلح عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصباح أنصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, jangan ada yang bergerak. Sebentar lagi akan ada makan malam yang sudah didoakan biar insya Allah bawa berkah pulangnya, bawa sehat buat badannya. Kepada panitia seksi konsumsi untuk segera menjamu tamu-tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbas sama. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا رب السماء نظر إلى